Nyob zoo peb tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws, leej twg xav ua YouTube kom tau nyiaj, xav ua Facebook kom tau nyiaj ces yuav tsum phaj kem uas lawv xaab los na. Xws li tias YouTube no ces yuav tsum yog 1000 phub tij tam thiab 4000 xuab moos mas koj thiaj li phaj no. Ces koj tso video ces mam li laib nyiaj mus no yom. Ho yog Facebook no ces koj yuav tsum muaj phub tij tam yog 5000 leej thiab yog cov noos xuab moos uas lawv saib koj cov video ntawd yog 60,000 nas this los yog 1000 xuab moos na, ces kuv xam maj pab nej tau. Xws li tus website no kuj yog kuv tus website na. Tus website no kuj yog kuv yog tus phub du les nyob rau hauv thiab yom. Ntawm no ces yog sau tias phoomsap.com no na, nyob saum no yom. Ces tus npawb tawm ntawm no no kuj yog kuv tus npawb thiab, yog koj muaj dab tsi xav nug los yog tsis nkag siab ces xam maj tiv tauj rau kuv tus npawb nyob saum no tau na. Kuv tus npawb kuv yuav muab tso nyob saum no na yom. Ntawm no ces kuv muab uas pauv ua xim liab khij nej thiaj pom na. No yog kuv tus npawb na. No yog kuv tus npawb ces nej xam maj tiv tauj kuv tau na yom. Yog tias nej muaj qhov twg uas tsis nkag siab los yog tias nej xav ua tab sis nej ho tsis paub ua no ces sau ntawv rau kuv tau na yom. Ces uas npaum li kas ntawd no ces muaj nyob rau hauv no ntau ntau npaum li kas, kuv yuav muab rau peb saib na. Yog koj pom kuv clip no lawm nco ntsoov share mus rau peb cov Hmoob kom tau paub hais tias nws muaj vib thim li no yooj yooj yim xwb ces nws tsis siv lub sij hawm ntev ntev rau peb na. Yav tag los yog peb tsis paub vib thim li no no ces peb siv sij hawm ntev ntev, piv txwv tias 1000 phub tij tam no mas siv sij hawm ntev thiab tej zaum koj kuj xa mus rau tus ub tus no kom lawv pab tij tam koj pab caum koj no ces nyuaj nyuaj yom. Qhov ob los yog koj tso video kom lawv saib ntau 4000 xuab moos los yog 1000 xuab moos no ces ntev ntev li thiab nyuaj nyuaj li thiab na yom. Yog koj yog ib tug neeg kheev nrov los yog tub hu nkauj tub ua movie no ces nws kuj yooj yim thiab, tab sis yog koj tsis yog tus neeg ib txwm nrov npe no ces nyuaj nyuaj na. Ces vib thim no no ces tsis nyuaj, vib thim no no ces ua ces peb hnub tsib hnub los yog ham 10 hnub xwb ces xam maj tiav rau koj tau lawm ces koj xam maj pawj xaab lais daib tau lawm. Txhais tau tias koj xaab Facebook los yog YouTube no ces siv sij hawm 10 tawm hnub xwb ces koj twb xam maj tso video tau nyiaj pais lawm lawm no na. Ok, kuv yuav muab coj los rau peb saib me ntsis hais tias hauv no muaj dab tsi yom. Ua ntej no ces peb mus lwaj rau saum qhov tias pab phej saum no na. Lwaj pab phej no ces nws muaj ntau ntau yam na. Xws li tias qhov no yog Facebook, no yog YouTube yom. YouTube no yog YouTube 4000 xuab moos na. Yog koj xav pab 4000 xuab moos ces qhov no no na. No yog YouTube uas phub tij tam, yog koj xav pab ces pab qhov no. No yog YouTube view na, YouTube view uas lawv saib koj txoj video na yom. Ces cov no yog Facebook lawm, no yog Facebook phawj phub tij tam rau fan page na. No yog phawj phub tij tam rau koj tus Facebook tham ma das thuaj pais na yom. Qhov no yog phawj cov noos xuab moos rau koj tus Facebook, tsis hais Facebook profile los tias Facebook fan page na yom. Facebook thuaj pais los xam maj pab tau ib yam nkaus, tab sis koj txoj video yuav tsum yog nto 1 xuab moos nce mus na. Txoj video yuav tsum ntev li ntawd na yom. Yog tsis ntev li ntawd ces yuav tsis tau thiab no na. Ces kuj muaj cov hauv qab no thiab, muaj cov hauv qab no thiab. Xws li tias yeej muaj TikTok tib si na, phawj rau TikTok tib si, los yog tias phawj rau Instagram, phawj rau Twitter no yom, muaj ntau ntau yam nyob hauv no. Ces kuv yuav muab tua yaaj rau peb saib nyob rau YouTube subscriber yom. YouTube subscriber los yog tias YouTube phub tij tam na, phub tij tam ces nyob qhov no. Ces nias pab, ces peb mus lwaj npaum li kas, lwaj npaum li kas no ces xws li tias muaj ntau ntau tus nqi na, muaj ntau tus nqi tias koj xav tau ceev, koj xav tau qeeb na yom. Ces nws kuj muaj tus nqi yog uas 8 dollar na yom. 8 dollar no ces tau phub tij tam li ntawm uas ib hnub no mas 100 hab 120 leej xwb na. Ces txhais tau tias la dab 10 hnub mas thiaj li tau li ntawm uas 1000 leej na yom, la dab 10 hnub no. Tab sis yog tias 9 dollar lawm no ces tau 100 leej hab 300 leej toj hnub lawm thiab no na. Yog 9 dollar no piv txwv tias 300 leej no ces peb hnub xwb twb tau 900 leej os, ces la dab tsib rau hnub xwb ces tau 1000 leej lawm na yom. Ces siv lub sij hawm luv zog los thiab no na yom. Ces nws kuj muaj las khas nyob hauv no ces kuv uas siv pov kab tib rau uas sawv daws no ces kuv phawj rau tus las khas 10 dollar na. Las khas 10 dollar no, las khas 10 dollar no ces siv sij hawm pab mas tsib hnub hab rau hnub xwb na, rau qhov tias ib hnub no tau la dab li 120 hab 300 leej. Yog muab laij tias 300 leej no ces ib hnub 300 leej no ces plaub hnub xwb ces twb tau yog uas li ntawm 1200 leej lawm na. Ces tsib rau hnub xwb ces thwm tau tias xam maj khov 1000 leej lawm no yom. Ces las khas pheej yig xwb, nws yog 10 dollar, 10 dollar no tam sim no poob li ntawm ob xees kib lawm thiab yom. Poob ob xees kib lawm thiab tab sis mas thwm tias siv sij hawm luv luv xwb na ces peb xam maj ua tau na. Ces kuv yuav coj peb pais saib nyob rau uas yog pab nyob rau YouTube ua ntej na yom. Pab nyob rau YouTube, yog tias koj toob kas pab YouTube uas 4000 xuab moos na yom. 4000 xuab moos no ces koj los saum no na, 4000 xuab moos no ces nws tam sim no kuv muaj yog tib las khas nkaus xwb os. 4000 xuab moos no ces muaj tib las khas nkaus xwb, xws li tias las khas yog 17 dollar na. Las khas 17 dollar no mas Nws txais xab phob txoj video uas ntev yog 1 xuab moos nce mus na. Cov video luv tshaj ces tsis laib thiab yom, cov video luv tshaj ces tsis laib lawm na. Tab sis yog koj toob kas li ntawm uas 4000 xuab moos no ces nws yuav raug nyiaj li no thiab na, raug nyiaj yog 68 dollar na, 4000 xuab moos raug nyiaj 68 dollar. Tab sis yog tias koj uas yeej muaj xuab moos es koj xav ntxiv xwb no ces yog 1000 xuab moos no ces yog raug 17 dollar, kom nej nkag siab ntawd yom. Tus las khas no yog toj las khas 1000 na, toj las khas cam nuas 1000, xws li tias cam nuas 1000 xuab moos, cam nuas 1000 phuj tij tam no ces tus las khas yog li no no na. Ces yog koj xav phawm xuab moos no ces YouTube no ces phawm xuab moos kim zog no na. Tab sis yog Facebook no ces phawm xuab moos hov uas pheej yig na. Facebook ces phawm xuab moos pheej yig xwb yom. Kuv muab rau peb saib hais tias Facebook na, Facebook 60 phav xuab moos na yom, no yog 60 phav xuab moos no. Phawm xuab moos no ces las khas pheej yig no na. Xws li tias muaj las khas nyob rau ntawm no, las khas ntawm no yog uas las khas muaj yog 2 dollar, 3 dollar, 35 dollar na, tab sis nws khwb kav txoj video thiab, yog koj txoj video ntev no ces las khas pheej yig no na. Rau qhov tias qhov saum toj no no ces has xab phob txoj video uas 3 xuab moos nce mus no na. Yog txoj video 3 xuab moos has 3 xuab moos tawm no ces tus las khas yog 29 xwb no. Ho qhov no ces yog tias koj txoj video nto 2 xuab moos 120 nas this tawm me me na yom, mus rau 130 nas this na, koj txoj video ntev npaum li ntawd na, no ces nws yog 3 dollar na. Ho yog koj txoj video luv dua ntawd na yom, feem ntau peb tsis tshua muaj cov video ntev ntev no yog peb tsis ua xab phob coj los pab no, peb tsis tshua muaj cov video ntev ntev yog peb tsis neeg ua nam los ua movie na yom. Ces yog koj txoj video yog 1 xuab moos nce mus na, tab sis tsis txog 2 xuab moos no ces yog 35 dollar no na. Tab sis yuav tsum ntev tshaj 60 nas this nce mus, yuav tsum ntev tshaj 1 xuab moos no xwb mas yog koj txoj video qis tshaj 1 xuab moos ces tsis laib thiab no na. Qhov no pheej yig xwb yom. Ces kuv yuav muab coj los rau peb saib uas nyob rau phub tiv tam Facebook na. Phub tiv tam Facebook ntawd no ces yog saum no na yom. Qhov no yog profile. Profile no mas profile no ces yog uas Facebook thuaj pais tham ma das yom, cov peb niaj hnub siv no na. Cov peb niaj hnub siv no ces nws muaj nyob rau hauv no, nws muaj las khas nyob hauv no. Nws muaj ob las khas na, ib las khas ces yog 3 dollar na, ib las khas ces yog 75 dollar no yom. Ces kom nej nkag siab tau tias qhov las khas twg kim ces qhov ntawd yog qhov zoo dua no na. Nws zoo dua nws ceev dua no na. Ok, kom nej nkag siab li ntawd yom, nws muaj ob qho las khas xwb. 3 dollar no mas yog toj 1000 na. 3 dollar no yog toj 1000 phub tiv tam na. Ces yog koj uas toob kas li ntawm 5000 leej no ces koj los sau 5000 qhov no yom. 5000 qhov no ces raug 15 dollar no ces txhais tau rau koj yuav tsum npaj li 15 dollar thiaj li txaus no. Qhov no yog kuv qhia tias peb xa maj pab tau li no xwb. Ho vib thim uas peb yuav los pab no ces yog tias koj los ua koj hauv no no ces nws muaj vib thim ua. Ho yog koj tias koj tsis paub ua li, koj tsis xav los kawm tej neeg nyuaj no kom kuv ua rau koj lawm xwb no los koj tiv tauj rau kuv na. Tiv tauj kuv, kuv xa maj ua tau rau nej xws li tias kuv tus Facebook los yog kuv tus npawb WhatsApp ces nyob saum no yom. Nyob saum no ces nej xa maj tiv tauj kuv, kuv xa maj pab rau nej tau na. Ok, tseem tshuav ntau ntau yam tab sis yog yuav muab tham ces ntev ntev kawg li. Es yog koj los pom clip no lawm no ces nco ntsoov share mus rau peb cov Hmoob sawv daws lawv koj cov phooj ywg kom tau pom thiab. Es tam sim no ces Facebook nyob lub teb chaws Nplog no los teb chaws txawv teb chaws cov teb chaws loj loj mas haj yam yooj yim, ces xa maj xaab lais dai tau lawm. Kuv kuj tsis yog tias pab nyob rau teb chaws Nplog xwb, kuv xa maj ua rau nej cov Facebook txhua lub teb chaws xa maj tau tag nrho, tsis hais nyob teb chaws Amelikas, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Thaib, teb chaws Australia, Fab Kis dab tsi los kuv yeej ua tau tag nrho na. Ua tau tag nrho kom tau ib yam nkaus li. Ces yog nej nyob lub teb chaws twg es share mus rau cov phooj ywg twg pom lawm no los yog nej xom cai no ces sau ntawv rau kuv tus WhatsApp, peb mam li yuav sib pab ua rau nej kom nej phaj kod kem na. Xws li kuv cov YouTube ces yeej phaj kem tag, kuv mas YouTube ntau tag zog li os. Ces kuv ua phaj kem tas tab sis ho tsis muaj clip video tso tag npaum li thiab yom. Ho kuv tus Facebook no los kuv yeej ua phaj kem tas li thiab yom. Ua phaj kem tas li lawm thiab ces tsuas yog tias tshuav taab khaj me ntsis me ntsis kom xa maj xaab lais dai tau xwb no ces no yog kuv qhia vib thim tias peb ua li cas kom phaj kem no na yom. Thaum peb phaj kem lawm ces peb mus taab khaj xwb ces taab khaj ces tsis nyuaj mas koj mus nrhiav video qhov video qhov tom tej los rau ces lawv yeej muaj qhia taab khaj ces peb los taab khaj xwb ces yeej tau lawm. Nyuaj ces nyuaj qhov tias peb yuav ua li cas thiaj phaj kem xwb ces hnub no kuv twb los qhia qhov tias peb ua li no ces phaj kem lawm no ces yooj yim lawm. Nco ntsoov kos like kos share subscribe lawm tias follow kuv thiab mas sib ntsib dua na.